Thangdi. Swbarang balang bo. Oh! Sumo kaijakno puji komla sa dara. Hwnkhe norok bokhorok kaisa raima rohorwi tei waisa suja khai. Jara phuru. Tamo ne? Tamo ne? Baba. Kaijak mone itre ko. Bokhorok kaisa khlai ma thangnai. Ano lirmani kosto khlainai. Tamo ne? Kaijak mone ko ba. Mora nangnai cha ta hama bailang the. Tama, tama misti de kwbang kuk tamo. Kwtwi ma. Ang charani yani nono charani se nawo. Tam kabui tong ko ba maya khaijai phaibini sari ta. Phajil oro sikok. Bujak sini ta. Rang rwmano hwmpuru khe, oh, da. Rang bwswk bwswk 5000 sarai. Aro mamui phaimani ta no thokogwi. Uko wa phal phaimani. Tam. 15000 khe. Aini kisa tabuk himwi oro te thaching je nukmani amo te repeat tesa khaigradi. Boni bongsa manwi khokya. Boni wagrok bo phalya. Busa khe ma sara nai ko. Busa khe ma sara nai ko. Rang kha de biko busa khe ba. Ano ta busri rang kha di. Pawis nono rang thik thai mani. Rang sinai, rang sinai. Rang rwnai pawis tolo. Busa khe ba pawis thala ka rang rwmani. Yobai tha. Nwng bo ani khani borok si hinkhe. Hinkhe thangla sidi ta nara lama solai. Yang thangla sidi ta paikha na, thangla hinkhe thangla sidi ta. Nwng bo ani khani borok si hinkhe motong suri di. Ang sanai ta nwng bo ani khani borok si. Ang si sanai. Oh, nwng bo ani khani borok si, oh, motong. Mane nwng ano rang rok hangkhe, oh, nwng bo ani khani borok si bla. Nwng sanai ta. Hingke motong susinai. Hingke motong suwi, kasai tong phiri ta. Takap sidi, dukhu tanang. Tamani baisa motong sui batalo tei baisa motong sui. Ke tei baisa motong sui. Waisa motong thaunai, waisa dukhu manai jibon, borok mani se jibon se hai. Nwng amo bujuk da. Amo kaisa nangmani koi gidi ba. Borok mani se jibon. Ah, hai ato. Hei sidi. Ongla hade.